mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ine yakudziwa Baibulo Langa. Programu imene yamatipatsira ndi Lilongwe School Biblical Studies amene ali ku Lilongwe ku Mitundu. Ndipo programu ino muli ndine malo anu Angelo Gondwe. Mongokumbutsa naso Lilongwe School Biblical Studies atsegula mwayi kwa iwo amene angafuna kuphunzira Baibulo ku skulu imeneyi mwaulere kwa zaka ziwiri. Kuyambira mu January chaka cha 2025 kufika chaka cha 2026. Akhale wamuna membala wa mpingo wa Khristu. Mwina ndinu komanso mwina ndi abale anu komanso memba ena pa mpingo pano tengani uthenga umenewu tithe kuwadziwitsa. Tikozogwiritsa ntchito nambala iyi 0882766018 imene mukhozofunsa zokhuza programu imeneyi komanso zokhuza skulu. Programu imeneyi imapezekanso pa channel yathu pa page yathu pa YouTube. Mukhozongoyang'ana Lilongwe School Biblical Studies mudzapeza maphunziro amene komanso maphunziro ambiri a zinthu zokhuza Bible. Komanso mwina mukhozofuna kuti tidzithe kutumizirani audio pa WhatsApp kuti mudzimvera pa nthawi yanu. Kugwiritsaninso ntchito nambala imeneyo tidzatha kukupezani kukutumizirani maphunziro ameneyo kuti mudzathe kumvera pa nthawi yanu. Pamene tupitirizabe tsopano lero talowa gawo lathu la namba 4 pamene tiphunzira zokhuza angelo. Kwa amene takhalira limodzi taona ndithu maphunziro atatu ambuyowa zokhuza angelo kuti anachokera kuti, komanso taonapo kunena kuti kagwiridwe kayo ka ntchito ndikotani zimene taziphunzira programu athu ena ambuyo. Tsiku la lero tikhala tikupitirizabe kuphunzira zimene zizi pa gawo limene la 4 zokhuza angelo, koma makamaka tifuna tikhalitse kwambiri pakuona pa ntchito za angelo. Pamene takamba za ntchito za angelo ndikupetena itole timve ndithu kuti angelo amene ntchito yawo ndi chani. Nthawi zina anthu timamva kulangelo m'Baibulo timawerenga, koma mwina nthawi zina ntchito yawo kuti Mulungu anawalenga chifukwa chake nchani mwina anthu sitimadziwa. Tikumbukire kuti maphunziro athu ambuyo aja tinaphunzira kuti angelo ndi olengedwa. Mulungu anali walenga ndiponso tinaonapo kuti analenga dziko lino lisanalengedwe. So Mulungu atawalenga anawalenga ndi cholinga. Ndiye tikakamba za ntchito zawo tiziona kuti ntchito zawo Baibulo limatipatsa ntchito 4 zokhuza angelo. Ntchito yoyamba timayiona imene Mulungu anawalengera ntchito yawo ndi kupembedza Mulungu. Timaona tikatsegula buku lathu lopatulika, buku limene la Masalimo, timapeza kuti mlembi wa buku limene Masalimo 148 ndipo vesi yake ya 1 mpaka vesi yake ya 4 akutifotokozera ndithu zimene angelo anachita pa Masalimo 148 vesi yake ya 1 mpaka 4. Aleluya, lemekezekani Yehova kuchokera kumwamba, mlemekezeni misanje, mlemekezeni angelo ake onse, mlemekezeni makamu ake onse, mlemekezeni dzuwa ndi mwezi, mlemekezeni nyenyezi zonse zowunikira, mlemekezeni mwamba ndi madzi inu ndi apamwamba pa nthambo. Tikupeza kuti pamene tikuona zokhudza angelo Mulungu anawalenga kuti amutamande amulemekeze Mulungu. Sanangowalengayi, koma Mulungu amadziwa ndithu awa ndikuwalengawa ntchito yawo ndi. Zilinso chimodzimodzi timati tikaona buku la Yesaya chapter 6 vesi yake ya 1 mpaka vesi yake ya 4 timapezanso akutipatsanso chithunzithunzi chimodzimodzi kunena kuti Mulungu anawalenga angelo cholinga chofuna kumulemekeza iye, kumutamanda, kumupembedza. Komanso tikaona buku la Luka chapter chake cha 2 pa vesi yake ya 13 ndi vesi yake ya 14 akunena kuti ndipo dzidzidzi panali pamodzi ndi ngeloyo ambirimbiri agulu lakumwamba namtamanda Mulungu nanena, ulemerero ukhale kwa Mulungu kumwambamwamba ndi mtendere pansi pano mwa anthu amene akondwera nawo. Tikuonanso mu chipangano chatsopano buku limene la Luka chapter chake cha 2
akutinso mlembi ameneyi akutifotokozera kutipatsa chithunzithunziso chimeneyi kuti angelowa anali akulemekeza Mulungu, kumutamanda Mulungu. Ndiye tikuona ndithu kuti Mulungu anawalenga angelo ndi cholinga. Zilinso chimodzimodzi tikaona buku lathu lomaliza mu Baibulo la Chivumbulutso. Buku limene la Chivumbulutso chapter chake cha 5 pa verse yake ya 11 ndi verse yake ya 12 timapeza kunena kuti ndipo ndinaona ndipo ndinamva mawu a angelo ambiri pozinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu, ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000. Akunena ndi mawu akulu, ayenera mwana wankhosa wophedwayo kulandira chilimbiko ndi chuma ndi nzeru ndi mphamvu ndi ulemu ndi ulemerero ndi chiyamiko. Yohane pamene amalemba buku anaona zimenezi, anaona zikwi gulu la angelo likuyamika Mulungu. Ndiye tikuona ndithu kuti Baibulo kulipatsa chithunzithunzi choyamba kapena chinthu choyamba chimene Mulungu analengera angelo, ndicho anawalenga kuti angelo athe kumupembedza, kumulemekeza, kumutamanda Mulungu amene anawalenga. Komanso buku linayambira nalo la Masalimo lija si angelo okha, dzuwa, nyenyezi, mwezi, madzi, chinenso chimene Mulungu kumunayambira Mulungu. Ndiye tikupeza ndithu kuti Mulungu akutipatsa kuti angelo amenewa tikamaona m'Baibulo anawalenga kuti azimulemekeza. Komanso tikaona ndi chimodzimodzi imene alini munthu, inu ndine, Mulungu anatilenganso kuti azimulemekeza. Ndiye titaona kuti chifukwa choyamba chimene Mulungu kapena ntchito yoyamba imene Mulungu anawalengera angelo ndi imeneyo yomulemekeza, kumutamanda. Tione ntchito yathu yachiwiri. Ntchito yathu yachiwiri ndi imene timapeza kuti angelo Mulungu anawalenganso kuti azitha kuwulula mawu ake kwa munthu. Kutenga mawu kwa Mulungu ndi kuwapititsa kwa munthu. Izi timazipeza buku la Genesis chapter chake cha 19. Buku limene la Genesis chapter chake cha 19 akutipatsanso chithunzithunzi cha ntchito yachiwiri ya angelo. Mu buku la Genesis chapter 19 timapezamo nkhani ya Sodomu ndi Gomora. Ambiri imene tangokamba za Sodomu ndi Gomora tadziwa kale zimene zinachitika mu mzinda amenewu. Nthawi zina mawu amene wa Sodomu ndi Gomora timagwiritsanso ntchito ife masiku ano pofuna kufananiza za malo amene kumachitika zinthu zolakwika. Chifukwa tikamaona mzinda umene wa Sodomu ndi Gomora munali mzinda umene mwina tinganene kuti tchimo lililonse limene mungaliganizire linalimo. Munali chipwirikiti cha machimo, koma inafika nthawi imene Mulungu anafuna kuti mzinda umenewu auwononge. Ndipo powuwononga pake tikaona buku la Genesis chapter 19 verse yake ya 2 akunena kuti ndipo anati, taonanitu ambuye anga, tembenukanitu kulowa nyumba mwa akapolo wanu, mugone usiku wonse, mutsuke mapazi anu, ndipo mudzalawira mmawa kunka ulendo wanu. Ndipo anati, iyayi, koma tigone nkhwalalamu usiku wonse. Apa tikupeza kunena kuti amithenga awiri, mwina tikozongwerenganso chapter 19 verse yake 1 kuti tipezese bwino. Ndipo anadza ku Sodomu madzulo amithenga awiri, angelo awiri. Atafika amithenga awiri afika kwa munthu amene Loti akumufuna kumufotokozera za uthenga umene chichitika mu mzinda amene wa Sodomu ndi Gomora, akunena zinthu izi. Tipitize verse. Loti anakhala pa chipata cha Sodomu, ndipo Loti anati kwa iwo nauka kuti akakumane nawo, ndipo anaweramitsa pansi nkhope yake. Loti atanyamuka kuti kukumana nawo amithenga uja anaweretsa nkhope yake basi. Ndanapempha kuti musapite, mugone, musukusule, zitere, akuwauza amithenga awiri, angelo awiri aja. Koma angelo awiri aja anabwera ndi uthenga. Uthenga wake ndi chani? Tiwerenge pa verse chapter 19 verse 12 mpaka na verse 13 akunena kuti ndipo anthu aja anati kwa Loti, kodi muli nawo ena pano, mkamwini ndi ana ako amuna ndi ana ako akazi ndi onse ali nawo m'mudzi muno, atuluke nawo m'malo muno. Popeza ife tidzawononga malo ano chifukwa kulira kwawo kwakukulu pamaso pa Yehova Yesu, pamaso pa Yehova, ndipo Yehova anatitumiza ife kuti tiwononge. Akuti amithenga awiri aja, angelo awiri aja anapita kwa Loti, atakumana ndi Loti akumuwuza kuti tabwera tidzawononga mzinda uno. Machimo ake afika patali, kulira kwake kwafika patali.
mwina uli ndi ana amuna akazi kaya kamwini kandani tufuna mutulukemo chifukwa uthenga umene tabwera nawo ndiwononga. Angelo uthenga utenga uli kwa Mulungu. Ndiri tupeza kuti Mulungu akutumanso angelo pofuna kubweretsa uthenga wake kwa anthu. Chitsanzo ndi chimene tikuchiona pamenepa. Komanso sichokhacho tikamaona nthawi zina tikamawerenga bwino Baibulo mofatsa tikamaona za lamulo la Mose. Lamulo la Mose nthawi zina anthu tikamawerenga timangoganiza za Mose basi. Koma Baibulo limatiwuza kuti lamulo lija silinangochoka kwa Mulungu kufika kwa Mose. Akuti linadzera mwa angelo. Mwina mbiri zimenezi sitimaziwerenga kapena mwina sitinazimvepo koma Baibulo limatero. Tatiye pa buku la Machitidwe chapter 7 pa vesi yake ya 53. Machitidwe 7 verse 53 akunena kuti inu amene munalandira chilamulo monga chidayikidwa ndi angelo ndipo simunachisunga. Buku la Machitidwe chapter 7 akamba za ana Israeli amene analosafa ngati makolo awo. Tikupeza munthu amene Stefano amene amaphunzitsa mawu a Mulungu koma anthu amene anali kuti samafuna kumva zimenezo. Ndakunena kuti inutu munalandira chilamulo koma chinadzera mwa angelo. Ndipo funa kutsimikiza izi kuti amafuna kukamba za chilamulo cha Mose. Timazionanso tikatsekula buku la Galatiya chapter chake cha 3 pa vesi yake ya 19. Galatiya 3 verse 19 akunena kuti nanga chilamulo tsono chinaonjezeka chifukwa cha zolakwa kufikira ikadza mbewu imene adayilonjezera ndipo chinakonzeka ndi angelo m'dzanja la Nkhoswe. Akufuna kufananiza za chilamulo kunena za chilamulo cha Mose kunena kuti chinafika ndithu kwa iwo aja koma mudziwe kuti chinadzera m'manja mwa angelo. Ndeti kuona kuti Mulungu anawalenga angelo ndi ntchitonso yotenga mawu kwa Mulungu kubweretsa kwa munthu. Taona yoyamba imene ili kupembedza, ntchito yachiwiri ndiyo yotenga mawu kwa Mulungu kubweretsa kwa munthu. Tipitirire kuona ntchito yachitatu imene Mulungu anawalengera angelo. Timadziwa tikaonanso buku la Genesis chapter 19. Buku limene la Genesis chapter 19 tipeza kuti angelo afika ku nyumba ya Loti, amuuza zomwe Loti uchita, amuuza kuti achoke mu mzinda muja chifukwa akapanda kuchoka mudzawonongeka. Ndipo anamufunsa kuti uli ndi ana amuna, akazi, kandani onse muyenera kuti inu muchokemo mu mzinda muno. Anamuuza motero. Ntchito yachitatu ya angelo ndiyo yolimbana ndi adani a Mulungu. Mulungu analenga angelo kuti adzigwira ntchito imeneyi kulimbana ndi adani a Mulungu. Tikuona m'buku la Genesis angelo aja anabwera kudzawononga. Sanabwerere china koma anthu amenewa apanga zinthu zonse mbali ndi Mulungu, apanga udani ndi Mulungu, Mulungu sanasangalale nawo ndi Mulungu akuti ndiwononga. Akulimbana ndi adani a Mulungu. Sipo kapo tikaona buku la Machitidwe chapter 12. Buku la Machitidwe chapter 12 mpingo wayamba. Mafumu ena a Chiroma samagwirizana nazo zimene mpingo umachita. Zinapezeka kuti akhristu kapena atumwi ambiri buku limene la Machitidwe chapter 12 anazunzika chifukwa cha ziwiri. Koma tipeza kuti ngelo anagwirapo ntchito yayikulu. Tione pa Machitidwe chapter 12 verse 1 mpaka 3 akunena kuti koma nyengo imeneyi Herode mfumu anathira manja ena a mpingo kuwachitira zoyipa. Akuti mfumu Herode inachita zinthu zoyipa pa ena mu mpingo wa Khristu. Ndipo adapha ndi lupanga Yakobo m'bale wa Yohane. Akuti zina zoyipa zimene mfumu Herode inachita ndi zinthu izi. Inapha anthu a mu mpingo. Pa verse 3. Ndipo pokuona kuti kudakondweretsa Ayuda anaonjezapo nagwira Petro. Ndipo awo ndi masiku ankate opanda chotupitsa. Akuti ataona kuti anthu ena aphedwa, mfumu imene Ayuda ambiri anasangalala makoketa kuti Yakobo waphedwa ndi lupanga. Anati anthu akusangalala Ayuda ndikwagwiranso Petro. Fana ono kuti izi Ayuda zimasangalatsa. Ndeti kamatsika musimene zoti anthu akuponyedwa ndende koma ngelo amachita zinthu zozizwitsa. Tipitire kuona pa verse 7. Ndipo taonani ngelo wa Ambuye anayimirirapo ndipo kuwunika kunawala mokhalamo iye. Ndipo anakhoma Petro nthiti
namutsa iye nanena, tauka msanga, ndipo maunyolo anagwa kuchoka m'manja mwake. Petro atagwiridwa katsekeredwa, akuti mngelo anabwera kumuchotsa kumutulutsa Petro mndende. Wachita izi ndi ndani? Mngelo. Mngelo yafuna kuteteza Petro kwa ndani? Kwa adani a Mulungu, Herode amene amalimbana ndi mpingo. Ndiye kuti tikupeza ndithu kuti angelo Mulungu anawayika kuti agwire ntchito yolimbana ndi adani a Mulungu. Ndiwo tikuziona m'Baibulo zikuchitika. Chimodzimodzinso tikaona buku la Chivumbulutso chapter 12 verse 7 ndi 8 amanena kuti ndipo kunali nkhondo mwamba, Mikaeli ndi angelo ake akuchita nkhondo ndi chinjoka. Chinjokacho ndi angelo ake chinachita nkhondo. Tikuona Mikaeli ngelo wa Mulungu ndi angelo ake achita nkhondo ndi chinjoka ndi angelo ake, kapena achita nkhondo ndi Satana ndi angelo ake. Mulungu analenga angelo ngati asilikaliso ake oteteza anthu a Mulungu kwa anthu oyipa. Ndati tapeza kuti angelo amagwiranso ntchito ina yachitatu imeneyo. Ndipo ntchito yachifolo yomaliza imene Baibulo imatipatsa zokhudza angelo ndi kuteteza ana a Mulungu. Tikozoyambiranso buku la Genesis chapter 19. Genesis chapter 19 Mulungu atafika, poyambira angelo aja atafika, atakumana ndi Abrahamu. Abrahamu anayamba kuchonderera. Inakakhala kuti mwina ndi business, tinakati mwina amadziwa tu business kwambiri Abrahamu. Chifukwa anayamba kuchonderera kuti nangatapezeka nambala yako uli bwanji, atapezeka 50, 40, umatsika nayo kono zinthu zomuvura ndithu. Komabe munapezeka anthu ochepa pamenepo. Loti ndi amabanja pake. Zimene ngelo anachita pa Genesis chapter 19, tikatione pa verse 14 akunena kuti ndipo anatuluka Loti nanena nawo akamwini ake amene anakwata ana ake akazi nati, taukani tulukani malo muno popeza Yehova adzawononga mudziwo. Koma akamwini ake anayesa wongoseka. Akuti Loti atamva uthenga kwa angelo kuti awononga, angelo abweretsa uthenga kwa Loti fayinjani, afuna kuteteza ana a Mulungu. Uthenga uri wononga zinthu zonse mugomolo nangofikira kwa iwo okhawo amene amachita chifuniro cha Mulungu. Koma amene samachita chifuniro cha Mulungu uthenga umene sunafike. Ndiye nafikira Loti amene amachita chifuniro cha Mulungu. Atamuuza zimenezo, Loti anapita kukauza ana ake. Koma ana ake sizinatero. Pa verse ya 16 akunena kuti koma anachedwa ndipo anthu anamugwira dzanja lake. Akuti Loti amachedwa kuzungulira. Koma pa verse 16 chapter 19 akunena kuti ngelo aja anangopita kugwira dzanja la Loti. Tinditsipirani. Verse ikunena yonjo anamugwira dzanja lake ndi dzanja la mkazi wake ndi dzanja la ana ake awiri chifukwa cha kuchitira chifundo Yehova. Ndipo anamutulutsa iye namuyika kunja kwa mudziwo. Akuti angelo aja atona Loti akungozungulira. Chimene anachita njani? Anagwira Loti, akazi mkazi wake, ana ake kuti tiye ndithawe. Akuti cholinga chake chofuna wachitira chifundo. Ndeti kuti Mulungu anawalenga angelo ndithu kuti ateteze anthu ake, ana ake kuchitiridwa chifundo. Sanangowalengapo. Loti amazungulira, koma anati ndinyamukeni. Koma mwatsoka ilo, pa verse 26 timapeza kuti mkazi wake Loti maganizo analibe umboyo. Anatembenuka, anasanduka chulu cha njere. Ngelo anayesetsa, koma uyu anapanga chiganizo chake chotembenuka. Timaona ndithu kuti angelo Mulungu anawalenga ndi cholinga chimenecho. Chimodzimodzinso timatirika mumaona buku la 1 Mafumu, timapezamo kunena kuti inafika nthawi ina imene munthu wa Mulungu zinamuvuta. Makamaka popeza anayambana ndi Yezebeli. Jezebel anali mzimayi amene mwina ambiri timamudziwa m'Baibulo koma timamudziwa ngati woyipa, ndipo anali woyipa ndithu. Inafika nthawi imene Eliya atamenya nkhondo yabwino ndi aneneri a Baala pa phiri la Karimeli chapter 18, aneneri a Baala aphedwa. Yezebeli atamva zimenezi sanagwirizane nazo. Anati iwe Eliya ndithana nawe. Sindikulola zimene wachita ndithana nawe. Eliya anathawa, zinamusowetsa mtendere. Ndeti mapeza kuti malo nthawi ina atathawa. 1 Mafumu chapter chake cha 19 verse 5 mpaka verse yake 8 akunena kuti
ndipo anagona tulo pa tsinde pa mtengo wa tsanya, ndipo taonani wamthenga anamkhudza nati kwa iye, uka udye. Akuti Eliya atagona, njala ndekuti yamuwawa, aona ngati ali yekha, koma kuti Mulungu anatumiza mngelo wake womthenga, anamugwenyeza. Dzuka, ndakubweretsera chakudya, udye. Vesi kupitirira pa vesi yake ya 6. Ndipo anachewuka naona kumutu kunali kankate kotcha pa makala ndi kankhate kamadzi. Tsono anadya namwa nagonanso pasi. Ngelo jatamudzutsa, anadzuka, anadya ndi kumwa madzi, ndipo anagonanso. Vesi yake 7. Ndipo mthenga wa Yehova anafikanso kachiwiri namkhudza nati, tauka idya popeza ulendo udzakulaka. Atadya zimenezi, ngelo anabweranso kumupatsanso zakudya. Ndiye tikuona kuti Mulungu anawalenga angelo kuti akakhale oteteza ana ake, oteteza anthu omukhulupirira iye. Sipokhapoyi timaonanso pa buku lathu Mafumu chapter 6 vesi yake 19 nkhani ya Elisa atazungulidwa ndi mithenga ya Mulungu pa phiri paja. Angelo anamuzungulira kufuna kumutetezanso, nayenso atakumana ndi mavuto. Ambirinso timadziwa bwino buku la Daniel. Buku limene la Daniel ndi buku limene muli nkhani zimene anthu ambiri tinazimvapo ndipo tikuzidziwa. Timamva nkhani za azake aja ataponyedwa mu ng'anjo ya moto, komanso timamva nkhani za Daniel ataponyedwa mu dzenje la mikango. Koma tikati tione mu ng'anjo ya moto komanso mu dzenje la mikango, tipeza kuti angelo anachita chinthu chachikulu kuwateteza Daniel komanso kuteteza azake aja mu dzenje la mikango komanso mu ng'anjo ya moto. Buku la Daniel chapter 6 pa vesi yake ya 22 ndi 23 timapeza kunena pa vesi 22 akunena kuti Mulungu wanga watuma mthenga wake natseka pakamwa pa mikango, ndipo sindinandibwereke chifukwa anandiona osachimwa pamaso pake. Pamaso panu mfumu sindinalakwa. Ndi Daniel atatulutsidwa mu dzenje la mikango muja mfumu amafunsa chachitika njani. Ndi Daniel akunena kuti Mulungu anatumizatu ngelo ndamene wanditulutsa mu dzenjemu, ndamene wanditeteza, anatseka pakamwa pa mikango sinachita kena kalikonse, ndoyo ndili ndi moyoyo. Ndipo atamuona Baibulo imafotokoza kuti ati Daniel analibe ulopo okalika chifukwa ngelo wa Mulungu wamuteteza Daniel ngati mwana wa Mulungu, chifukwa akuti anali okhulupirika. Ndi zimene Daniel wafotokoza, Mulungu wamuteteza chifukwa anali okhulupirika. Timaonaponso pa vesi yake ya buku la Maliko chapter 1 pa vesi yake ya 13 ngelonso anachita chimodzimodzi kumuteteza Yesu Khristu. Komanso tikamapitira tikamaona buku la Machitidwe chapter 5 vesi 19 mpaka vesi yake ya 20 atumwi aja anatulutsidwa ndende pogwiritsa ntchito mphamvu ya ngelo, atetezedwa ndi Mulungu. Ndichifukwa tikamaona pa buku la Heberi amatitsimikizira ndithu kuti izi sikuti zingochitikayi, koma Mulungu anawalenga angelo ndi cholinga. Pa buku la Heberi chapter 1 vesi yake ya 14 akunena kuti kodi siri yonse mizimu yotumidwa kuti itumikire iwo amene adzalowa m'chipulumutso. Apa makamba za ukulu wa Yesu pa angelo. Ndipo anamaliza kuti kodi yonsewa siri mizimu yotumikira imene amayitumiza kuti ikateteze iwo, ikapena ikatumikire iwo amene adzalowa m'chipulumutso. Mulungu anawalenga angelo ndi zolinga zimenezo folo. Ndi zimene Baibulo likutipatsa. Koma pamene takamba za zolinga izi, ndi chinthu chabwino kwambiri kuti tipitire pang'ono phunziro lathu mama kapofuna kuti kodi zonse zatazikamba apazi lero lizimachitika. Chifukwa munthu mwina akozofunsa kuti lero kuti mwatchula zinthu folo kodi angelo lero akupembedzabe Mulungu? Kodi lero angelo akululabe mawu a Mulungu? Kodi nanga lero angelo akulimbana ndi adani a Mulungu? Kodi nanga lero angelo akutetezabe ana a Mulungu?
mwina munthu akoza kufunsa funso limenelo. Ndi chinthu chofunikira kuti lisanamalize phunziro lathu tione kuti nanga lero angelo amenewa akupanga zinthu zimenezi. Choyamba tikaona pa ntchito folo paja angelo lero akupembedzabe Mulungu. Chifukwa tinaonanso buku la chivumbulutso lijalo limene Yohane pamene amalemba anaona zimenezo kuti angelo amapembedza Mulungu. Angelo akupembedzabe Mulungu lero. Koma tsopano fundo yachiwiri kuti angelo akuululabe mawu a Mulungu kwa anthu lero. Fundo imeneyo tipezanso yankho lake mu buku lopatulika. Sitilipeza m'maganizo a anthu ayi, koma tilipeza mu buku lopatulika ndilo Baibulo. Tiye titseguleni pa buku la 2 Petro chapter 1 pa verse yake ya 3. 2 Petro chapter 1 verse 3 akunena kuti popeza mphamvu ya umulungu wake idatipatsa ife zonse zapamoyo ndi chipembedzo mwachidziwitso cha iye amene adatiyitana ife ndi ulemerero ndi ukoma wake wa iye yekha. Akuti mphamvu ya umulungu wake inatipatsa ife zinthu zingati. Baibulo lanena kuti mphamvu ya umulungu wake inatipatsa ife zinthu zonse zofunika pa moyo komanso zofunika pa chipembedzo. Ndikhulupirira tili numawoti zonse mmadziwa tanthauzo lake. Mwina sitingavutikenso fotokoza zambiri. Koma Baibulo likuti mawu a Mulungu kapena mphamvu ya umulungu Atate, Mwana, Mzimu unatipatsa ife zinthu zonse zimene tingazifune pa moyo komanso pa chipembedzo. Ndi munthu akoza mafunsa zili kuti ndi buku lopatulika. Nthawi imene angelo amaulula mawu kwa anthu analibe buku, analibe Baibulo. Koma inu ndine pamene Baibulo linalengedwa kupangidwa mpaka kumalizidwa, nchifake buku la chivumbulutso limatiuza kuti tisawonjezere, tisachotse. Chifukwa izi zilumuzi ndi zokwanira. Ndiye zikutanthauza kuti lero sitinganene kuti angelo akuululabe mawu. Chifukwa chake nchani? Akuti zonse anatipatsa kale zili m'bukumu. Paulo pofotokoza buku la Galatiya anafotokozaponso zokhudza angelo. Ndipo anafotokoza motere pa Galatiya chapter chake cha 1 verse 8 ndi verse 9. Ananena kuti koma ngakhale ife kapena angelo ochokera kumwamba ngati akulalikireni uthenga wabwino osati umene tidakulalikirani ife, akhale otembereredwa. Paulo wayankhula mawu onena kuti kaya ndi ife kaya ndi angelo ochoka kumwamba, koma ngati abweretse mawu kapena uthenga wina osati umene ife tinakulalikiraniwo, atembereredwe. Chifukwa chani Paulo anayankhula zimenezi? Paulo amadziwa kuti zonse zofunika pa moyo pa chipembedzo zaperekedwa kale, kaya ndi ndani kaya ndi ndani. Komanso Paulo wagwiritsa ntchito mawu onena kuti tidakulalikirani ife. Paulo ndiye afuna kuwuza kuti ndinakuwuzani kale. Ndifaka kuti tidakulalikira akamba ngati zakale. Paulo akuti tidakulalikirani kale osati tikulalikirani, tidakulalikira. Ndipo Paulo akuti ndinakuwuzani kale zonse odziwa. Ngelo kaya ndi ndani sayenera kubweretsanso mawu ena achilendo. Ndi zimene mawu a Mulungu akunena. Ndiye tisayembekezere kuti ngelo lero akhoza kuulula mawu ena. Chifukwa zonse zofunika pa moyo komanso pa chipembedzo Mulungu anatipatsa. Akupembedza Mulungube ngelo koma sakuululanso mawu ena. Chifukwa zinthu zonse Mulungu anatipatsa. Komanso tikaona pa buku la Marko chapter 16 verse 19 mpaka verse 20, zozizwitsa zinatha. Taona na Daniel aja angelo amatulutsa amauteteza mudzenje la mikango pogwira pakamwa. Taona azizake aja Shadrach, Meshaki ndi Abednego ataponyedwa mu ng'anjo ya moto anatetezedwa. Ife mwina sizingakhale choncho. Chifukwa zozizwitsa zimene Mulungu ankachita zinatha. Sizingachitikire choncho. Angelo alipo koma sangagwire ntchito choncho. Akutiteteza, sizotanthauza kuti sakutiteteza, koma tiona kuti kodi amatiteteza bwanji. Koma zozizwitsa zinatha. Akuti zozizwitsa zija zimachitika pa buku la Luka chapter 16 verse 19 mpaka 20. Zimachitika chifukwa chonena kuti amafuna kuti zithandizire kutsimikiza mawu a Mulungu.
amene inu ndine tili nawo kale lero sitingafunenso chitsimikizo china. Koma nkumati kodi ngati angelo walipo lero agwira ntchito bwanji? Mmene angelo agwirira ntchito zinachitikaponso kale buku la Genesis. Buku la Genesis chapter chake cha 24 tipezapo kunena kuti Isaac amene bambo ake la Abrahamu anafuna kuti mwana wangayi ndimpezere mkazi. Ndipo pa ndondomeko yake bambo ake Abrahamu anakonza kuti nchinthu chabwino mwana wangayi akakwatire kwathu, asakwatire kuno ndili kunaye. Ndiye panali dongosolo loti kuti mwana wangayi apeze mkazi ayenera kuti ndimpezere mkazi koma wakwathu. Sitingayiwerenge yonse nkhani koma ndingobwera pa verse yake ya 7. Pa verse 7, Yehova Mulungu wakumwamba amene ananditenga ine ku nyumba ya Atate wanga, ku dziko la abale anga, amene ananena ndi ine, amene analumbira ndi ine kuti ndidzampatsa mbewu zako dziko ili, iye adzatumiza mthenga wake akutsogolere, ndipo adzamtengere mwana wanga mkazi kumeneko. Ngani Abrahamu ndi Isaac ambiri timayiwerenga ndithu, koma pali phunziro lambiri limene tingaphunzireponso kudza angelo pamenepa. Abrahamu anatuma wantchito wake kuti ukandisakire mkazi wa mwana wangayi, ndipo mufotokozera kunena kuti upite kumeneko, koma pa ulendo wako udziwe kuti amene akutsogolere kuti ukapeze mkazi wa mwana wanga ndi mthenga amene ali mngelo. Anamuwuza choncho. Ndoti nkhani itangothera pomwepo anthu tikhoza kuti kunena kuti nderi mwina akuyenda atangofika pajapa mngelo ndamene anamuwuza kuti mkazi tondoyo inakhali nathera pomwe. Koma tiona kuti kodi mngelo anagwira ntchito yanji pa ulendo wawo. Pa verse yake ya 12, ndipo anati Yehova, ndero wantchito uja akupemphera tsopano, ndipo anati Yehova Mulungu wa mbuye anga Abrahamu, mundiyendetse ine bwino lero lino, mundichitire ufulu mbuye anga Abrahamu. Wantchito achapemphera kuti Yehova mundithandize, mundiyendetse bwino, mundichitire ufulu ine mbuye wanga lero, akunena choncho. Pa verse yake ya 13, taonani ine ndima pa chitsime cha madzi, ndipo ana akazi amudzi atuluka kudzatunga madzi. Ndipo pakhale kuti namwali amene ndidzati kwa iye, tulatu mtsuko wako ndimwe, ndipo iye adzati imwa, ndipo ndidzamwetsanso ngamira zako, yemweyo akhale mkazi wosankhidwa mnyamata wanu Isaki. Ndipo chotero ndidzadziwa kuti mwanchitira mbuya wanga ufulu. Nkhani Abrahamu akumuwuza wantchito kuti upite ukasake mkazi wa mwana wanga, koma mthenga wa Mulungu akuthandiza amene ali mngelo. Ndi wantchito uja akupemphera kunena kuti Mulungu mundithandize kuti ndikapeze wantchito wabwino, ndikapeze amene mkazi wabwino wa mwana wa mbuya wanga Isaki. Koma wantchito uja akunena kuti amene ndikampeze uku ndi mkazi amene ndikakati mundipatseko madzi akakandipatsa, komanso ndikupatsa ngamira yanga madzi, ameneyo ndamene akakhale mkazi wa Isaki. Kodi wantchito uja amafuna kuti ndiphunzire chani? Ngelo akunena kuti ngelo akagwirapo ntchito, koma kuti ngelo agwirepo ntchito, uyuyu wantchito yakuyika zinthu zoyenera apapa. Mkazi amene akatipatsa ife madzi, amene sakatipatsa madzi sakukwanira. Ndoti ndikanena kuti angelo agwira ntchito motani, timapeza tikamatsika musimu tikapeza kuti panabweradi mkazi Labeka anapatsa madzi, zinati anapeza kuti wakwatiradi ameneyo. Tikaona amene angelo amagwira ntchito nthawi zina ndi amene anagwirira ntchito apa agwira mosiyana. Apa ngelo wamutsogolera, koma tiona kuti ngelo suti zachitoonekera kuti wachita chakuti. Koma chimene ngelo wathandizira ndi chani? Mulungu wathandizirapo kuti uyu pamene wayika zoyenereza akathe kupeza munthu woyenerera malingana ndi chifuniro cha Mulungu. Zimene zikutanthauza kuti lero angelo alipo, angelo akugwira ntchito, koma sakugwira ntchito mozizitsa. Koma akhoza kugwira ntchito ngati imene anagwirira apa pa nkhani ya Abrahamu, Isaac komanso Labeka. Mulungu lero sakupanga zozizitsa, koma chimene Mulungu akutithandizira njani? Ukatsatira ndondomeko ya zinthu mene ziyenera kukhalira, umapeza chinthu chabwino, amakhala kuthandizirani Mulungu. Ukapanda kutsatira ndondomeko ya zinthu mene ziyenera kukhalira, umapezana ndi mavuto chifukwa sunatsatire ndondomeko. Nthawi zina munthu amatokhala kuti wakupana ndi vuto lalikulu,
koma umakadabwa kuti pakapezeka pali munthu wina wake amene wakuthandizira mpakana zonse ukuwozeka. Wathandizira nani? Ndi Mulungu ndithu. Ngakhale sunachita zozizwitsa, ngakhale sunachita kuona Mulungu yakuthandizira, ayi. Koma pakuona zimene zachitika zimakhala zatithandizira ife chithunzithunzi chabwino ndithu. Ndiye tikuona kuti angelo agwira ntchito, koma kagwiridwa ntchito kake sikangati zozizwitsa amene amachita fa zozizwitsa zinatha, koma zili ngati zimene zinachitika pa buku la Genesis chapter chake cha 24. Ndiye taona ndithu kuti angelo alipo akugwira ntchito, koma sakugwira ngati mene amagwirira kale kapena poyamba. Chifukwa choti Mulungu sakugwiranso pochita zinthu zozizwitsa. Mulungu alipo, Mulungu akugwira ntchito, angelo akugwira ntchito, koma kagwiridwe ngamene kasintha. Chifukwa chake ndi chani? Zozizwitsa zinatha. Ndipo phunziro lathu lino la namba 4, pamene papitiza kuphunzira za angelo, taonapo ntchito za angelo, komanso tathandizanapo kuona kuti kodi lero akugwira ntchito bwanji. Ndipake tikaona pa buku la Heberi chapter chake cha 13 verse yake ya 2, mlembi wa buku limene la Heberi anafotokozapo kunena kuti anthu ena chifukwa cha kusadziwa zina anapezera achereza alendo. Heberi chapter 13 verse 2 akunena kuti musayiwale kuchereza alendo, pakuti mwa ichi ena anachereza angelo osachidziwa. Pamene akunena anachereza angelo osachidziwa, anthu timabwera nkhani ya Loti. Inde zoona zinachitika. Komabe Paulo mlembi wa buku lika ndi Paulo kandi ndana matsimikiziraso akhristu nthawi imeneyo kuti anthu ena anachereza angelo mosadziwa. Sitanthauza kuti ndinene kuti chereza angelo, koma Baibulo kuti pasaitu kuti angelo alipo ndithu, akugwira ntchito ndithu, koma sakugwira ntchito ngati mwina mene amagwirira kale. Tiyamikire chifukwa chokhalira limodzi. Tiyandipitirizeni kuphunzira maphunziro athu ena amene tibwere nawo tsogolo kudza angelo. Ndipo programu ya lero mnayi ndine mbalo wanu Vijero Gondwe. Tikumbukire programu imene amatipatsira ndalilongo School of Biblical Studies. Mwina tili ndi funso zokhudza programu imeneyi kapena zokhudza school. Nambala ndiyo mweja 0822766018. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona